Selamat pagi ngagai semua bala kita ti semampai begulai enggau kami ba Iban dipancar terus ari studio BRTM Kuching. Iban sehari tu hari 6, 9 hari bulan 4 begulai enggau aku Bumawin. Kita ngepun ka Iban pagi tu enggau berita tu. Sapit Premier Sarawak Dato' Amar Douglas Uggah Embas minta kontraktor ti betapi penanggul bejalai ke projek berandau enggau Opis Kerja Raya JKR kena ngiga cara mutar ke penanggul ti ditapi sida. Ia ke mega Menteri Infrastruktur enggau Pemansang Penyangkai Kapal madah ke pihak JKR sedia nyaup awak ke projek ti diberi ngagai sida ulih tembu nitih ke timpuh ke udah diletak. Dato' Amar Douglas Uggah maksud ke jaku tu udah yang ngabas dua buah projek ngagak jematan, ianya Jematan Sungai Paku di Sepauh dengan Jematan Sungai Saribas 2 di Pusa. Kedua-dua projek tu tau dikumbai projek sakit laban pemansang projeknya jauh lubah nitih ke timpuh asal ti diletak. Projek Jematan Sungai Saribas 2 ti berega 385 juta ringgit bersambung ke Maludam ngau Pasar Pusa patut tembu kena 4 hari bulan 2 tahun 2025. Tang dia tu timpuh projeknya tembu udah diinsur ngagai 27 hari bulan 3 tahun 2025. Pihak megang ngau Jematan Sungai Paku di Sepauh ti berega 27 juta ringgit. Hari bulan baru projek tembu udah diinsur ngagai 21 hari bulan 12 tahun 2023 anti dibanding timpuh asal 5 hari bulan 11 tahun 2023. Sekedar kebuah ti nanggul projek tu bisik laun ianya ketegal penanggul lubah nganjung barang dikena ngagak tabak projek ketegal atur minah betagang ti diterit sebedau tu. Kebuah bukai ianya gaya hari ti endak tentu menuku. Berduduk harinya Dato' Amar Douglas Uggah minta kontraktor ngembuan kaul kesemak ngau JKR ngambil ke tiap pemekul ti ditapi sida ulih diputar ke ngau lengkas. Pihak mega kontraktor patut berjalai ke pengawak sida nitiah ke perkara ti udah dipersetuju. Dato' Amar Douglas nyemetak madah ke tiap bengkah projek ti udah dikemendar ke perintah patut tembu nitiah ke timpuh ke diletak. Laban enti na pihak rakyat dekat asa ati lalu empas tindak mana tu pengujung ia dekat dilempai ngagai perintah. Penegak politik dekat diasai ke pengudah pengawal berpilih besar ke-15 sila Duta Khas Menteri Besar ke Jepun, Republik Korea Selatan ngau Taiwan, Datuk Seri Richard Riot Jaem madah ngau pengawal tingaga akta lompat parti ti dekat dibantai kelusa ia bisi pengandal perintah ti megai menua Malaysia enda agi napi penanggul bakal ke diatu. Datuk Seri Richard madah hari ti bersilih perintah bak penyuah 3 kali dalam Siti Penggal kelimpah 38 ikut kaban parlimen ti mindah hari Siti Parti ngagai Siti Parti, Siti Instrumen kena negap ke politik cukup berguna. Tang ketujuhnya parlimen patut ngubah artikel 10 dalam perlembagaan. Kerana artikel 10 di bawah perlembagaan ada menyebut tentang freedom. Okay. Freedom of speech, freedom of nearly everything. Maka oleh yang demikian, the first thing yang akan diusahakan oleh kerajaan iaitu untuk membentangkan pada hari Isnin ini juga tentang perlembagaan mengenai freedom artikel 10 itu. Berjaku ngagai pengarang berita pengudah program Berambeh Sungke di Kampung Ulu Serian, Datuk Seri Richard madah ke Gabungan Parti Sarawak GPS dekat nyukung usul akta anti lompat parti lebuh di Bantai Keila. Nak ke dia tu GPS bisik 18 ikut kaban parlimen ari Sarawak. Bab pengeram itu megak ia bisik madah ke geran perintah ke bulih RM50,000 ke dekat diberi ngagai 26 masjid ngau surau bak sitak Serian. Ia megak lalu ngau sidak bagun turun pendiaunya berbuka puasa. Pengawal minta baru hak-hak Sarawak ari Gabungan Parti Sarawak GPS ukai seminat retorik politik. Bab penerang berita Kepala Sekretari ngagai Premier Sarawak Fazruddin Abdul Rahman nyemetak madah ke baruh iriang Datuk Patinggi Tan Sri Abang Johari Tun Openg, pengawalnya udah mansut ke hasil serta meri penguntung ngagai rakyat di benua tu. Ko Fazruddin tu nyengkam pemujur berjalai ke State Sales Tax SST 5% bab produk petroleum. Kelimpah hak minyak ngogis ke alai Sarawak nyadi pengedar gas petroleum cecair LPG ke hendak ibu agi minta lesen ari Putrajaya baru Akta Pembangunan Petroleum PDA Perintah Besar 1974 ngau Akta Kawalan Bekalan CSA 1961. Tajapian nurun ke rega petrol, diesel ngau LPG ti dijual baru Petroleum Sarawak Berhad Petros bak timpuh ke semak tu andang endak patut. Tu ketegal produknya udah diberi subsidi dari Perintah Besar ti ngujung ke rakyat Malaysia ulih meli ngena rega kepatut. Enggau nya endang sigi enda patut enti sema ngena dana awam kena nurunka rega barang ke udah diberi subsidi nyentuk ke RM11 bilion sereta dipelaba nambah nyentuk ke RM28 bilion ketegal konflik antarabangsa antara Rusia Ukraine jam kediatu. Nambah ke nya ari langgur belanja bahan api ti mayuh nya berbilion-bilion ringgit dana awam nya ulih dikena enggau manah agi iya nya ke pemansang infrastruktur sereta ekonomi kena nyaga pengelantang rakyat Sarawak. Bisi 62 iku anak patu balu ngau raban ti anak bidik lansik di Miri nerima bantu duit raya ari bini tuai pemegai menua Toh Puan Datuk Patinggi Raghad Kurdi Taib. Bantu tu diberi ngagai sidak kedia ba Kompleks Kebajikan Hamidah Yaakob Miri ngau Miri Methodist Children's Home. Bantu diserah ke Sapit Menteri Orang Indu Anak Mit ngau Pemansang Raban Bangsa Datuk Ruzi Yunus ngau Bendahari Kehormat Sabati Datin Siti Surgayah Ahmad Zaidin ti ngari ke Toh Puan Datuk Patinggi Raghad di Miri. Pengawa nyadung bubur lambuk ninting Ramadan ukai semina diperati meri sedekah ba raban orang Islam tang mega nyadi pelasar negut ke kaul ba raban bangsa. Sapit Menteri Energi ngau Pengeraja Asal Datuk Ali Biju madah program ti baka tu udah ulih ngerapit ke kaul ba sidak kediau ba genturung pendiau lama pengawa nyedia ke bubur lambuk dipejalai ngena cara gotong royong. Datuk Ali mega berati ke program tu nyadi pelasar berkongsi ke main asal berindik ari bangsa bukai ti bisi peluang ngasai ke pemakai nya ninting bulan puasa. Ia ngaku diri empu mega gagit ati laban ke tahun tu program ulih dipejalai ke baru pengudah 2 tahun nadai diatur ketegal pengekai COVID-19. Berindik ari nya tahun tu ia udah meri sekeda agi belanja ke tiap komiti masjid ngau surau ba sitak Parlimen Saratok kena berjalai ke program nyedia sereta nyadung bubur lambuk. Datuk Ali di Randau RTM lebuh nyadung bubur lambuk ngagai mensia mayuh ba simpang nyabur di Kabung. Pia mega ia ngarap ke orang Islam ulih landik lebuh ti bebeli ke barang rambau pengerami Aidilfitri tu. Berbelanja secara berhemah supaya kadar inflasi kita dapat dikawal. Maklumlah sekarang harga barang harga naik, jadi perbelanjaan yang terancang yang berhemah adalah diperlukan ataupun amatlah digalakkan semasa kita menyambut Aidilfitri pada tahun ini. Udahnya Datuk Ali bisi ngabas pengawal ngadu ke parit ba tanah pendam Kampung Nyabur ti suah melumpa air tiap kali hujan. Bisi nyempulang ia tuai Kampung Nyabur Abang Ahmad Abang Ali ti meri terima kasih ngagai Datuk Ali laban udah meri timbal lengkas sereta meri agih belanja ke ngadu ke paritnya. Raban bangsa ditesau terus berjalai ke pengawal pengasih tajapan bisi serakup tau ke gerempung ti ukai di kuasa perintah berjalai ke pengawalnya. General Manager Tabung Baitulmal Sarawak Datuk Abang Muhammad Shibli Abang Muhammad Naili madah kerjasama baraban bangsa kena berjalai ke pengawal pengasih cukup berguna ngambil ke nadai siku orang di Kelawung hari ti nerima bantu. Ku Datuk Abang Muhammad Shibli ba Tabung Baitulmal Sarawak empu bulih 1.25 juta ringgit pemayuh bantu udah diberi ngagai 910 ikut penerima sepemanjai tahun Siti tu kemari. Lalu ke tahun tu 223,000 ringgit udah diberi ngagai 118 ikut penerima naka ke diatu. Limparinya Tabung Baitulmal Sarawak mega udah meri mayuh macam bantu nyengkaum sidak ti napi penusah ketegal pandemik COVID-19 ngau bantu pelajar. Nyerumba bulan Ramadan, Tabung Baitulmal Sarawak mega udah meri bantu ngagai sidak ti merinsa ensana di Sarawak. Untuk bulan puasa ini di Sibu kita menganggarkan 158 orang, ha? 158 orang akan menerima ini kerana ini adalah berdasarkan kepada penilaian kami. Penilaian kami dan ini adalah orang yang boleh dikatakan fakir. Ia dirandau pengarang berita pengudah nyerah ke bantu pemakai ngau duit ngagai sidak ti merinsa ensana di Sibu. Bantu tu berserimbai bulan Ramadan serta kena sidak nyedia ke diri ngintu pengerami Hari Raya Aidilfitri. Sarawak ngerikut ke 4 itik agi kes naban kenyawa ketegal dirampit COVID-19 ke timpuh 3 hari ke udah. Komiti Penyangga Penusa Menua JPBN bak penerang berita nintiang hari madah ke kes naban kenyawa tu ianya bak 3 bagi menua ke alai 2 kes di Sibu lalu belak sitik kes di Kuching ngau Samarahan. Berbangunnya kemari bisi 385 kes baru COVID-19 di Sarawak ngujung ke pemayuh ke semua kes nambah ngagai 301,883. 383 kes ba kategori klinikal 1 enggau 2 lalu 2 kes kategori klinikal 3 enggau 4. Pelilih Menua Kuching pemadu mayuh kes iya nya 107, dientudi ke Miri 51, Bintulu 42, Sibu 41, Sarikai 24 enggau Samarahan 19. 28 pelilih menua ke bukai ngerikutka kes siti digit. Siti kluster mega udah diketu iya nya kluster Jalai Batu Kaya, Lubok Antu. Berita nya tadi ngujungka berita ai Iban kitai ke pagi tu. Taja pan kitai udah divaksin penuh sereta ditenduka ba sekeda pekara tang anang kitai telunga-lunga. Terus nitihka SOP kena nyeliahka penyakit Covid 19 ari ti berampit. Nyadi enggau tu aku Bumawin madahka diri mupuk dulu.